tak payah tayamum, tak payah wuduk. Ambil bahagian yang boleh wuduk saja, silakan solat. Tayamum tak boleh, wuduk tak boleh, tangan boleh, basuh tangan, kepala boleh, basuh kepala, kaki boleh, basuh kaki, muka rehat. Itu nama dia iftiqar. Tuan-tuan baca dalam paper minggu lepas, satu cikgu sekolah, api dulang makanan dia terbakar, meletup, terlepak kena muka dia. Keluar dalam paper, keluar dalam TV. Yang kelepak api tu kena kat muka tu kakak saya lah. Kakak saya, cikgu sekolah. Masya Allah. Orang guna lilin, nak nyalakan tu kena lilin, nak bagi hangat makanan pun lilin. Toki kedai kata lilin ini lama punya, si kalangan orang pakai gel, dia lebih tahan lama. Bubuh je, you pasang api ya, dia menyala lama. Kawan buh je, pasang api, jadi macam bercung. Je tu nak meletup, lepak di muka dia. Dia duduk berlari tu, api tu di muka. Yang budak-budak sekolah dia kata, "Ye, jimik, jimik." Jimik kepala otak dia apa? Terbakar habis dia. Dia pun ingatkan jimik bagi meletup, terbakar meletup. Jadi tuan-tuan, hebat. Saya kata kat dia, hebat kamu, muka depan paper semua, semua utusan berita, Metro, TV3, TV9, semua cerita kamu, kira hebat. Tuan-tuan kalau nak masuk paper dan TV, minta-mintalah muka terbakar. InsyaAllah masuk lah tuan-tuan. Semalam saya buka dalam laman web, laman blog. Dia kata adik Ustaz Kazim terbakar mukanya. Baru kita tahu rupanya adik Ustaz Kazim ni ada jadi ustazah. Ini peringatan pada dia. Ini peringatan kepada dia, jangan jadi pengampu-pengampu. Yang terbakar kakak saya, pasal apa saya pula kena? Hang benci dekat saya, yang hati baik kakak saya pasal apa? Inilah punya teruknya tuan-tuan, blogger-blogger sendiri. Sampai tak reti dah. Tuan-tuan carilah blogger tu apa. Tuan-tuan type saja, kakak Ustaz Kazim terbakar, keluarlah. Cerita kakak saya terbakar muka pun dia bubuh adik saya, adik belah otak dia. Tu kakak saya. Hang tak tahu cerita puruk pangkai apa semua, hang tak tahu. Hang kerja nak kutuk je, fitnah je. Tapi duk kata memperjuangkan Islam. Islam belah otak dia macam tu. Adakah boleh orang tu muka terbakar, rambut terbakar, mata terbakar? Boleh duk kata pada muka kat ustazah tu, duk didik budak-budak semayang, baca Quran, dia wadah asrama. Apa punya orang ni tuan-tuan? Saya bila tengok kak saya buka hak balok tu, udah habis berkedut ni. Mata tak boleh buka ni. Benda tu melekat kat muka dia. Tengok muka dalam paper pun gemuk, saya pun tak kenal. Saya pergi hospital tengok loh, hang cocok botok enggak, muka jadi gemuk. Padah orang kuih. Dalam blok boleh duduk tibai. Masya Allah. Itulah kata tuan-tuan, penyakit manusia ni. Allah Ta'ala sebut, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manusia sebut pada muka. Peringatan pada Ustaz Kazim. Lain kali ceramah jangan duk ngampu orang, pengampu apa semua ni. Ya Allah, tuan-tuan buka ni. Punya busuk hati perut manusia ni. Tak ada perasaan kasih sayang, tidak ada perasaan nak rasa kesian. Yang budak-budak sekolah semua simpati, mak bapak semua simpati, semua orang simpati. Tiba-tiba dia tak simpati. Ada satu komen hentam dia, bodoh punya orang, sampai tak reti nak nilai manusia. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebab tu kita ni jangan duk kata ke orang. Okey, jangan duk kata ke orang. Kita kata ke orang, satu hari kita pula kena. Saya kata dah pagi tadi di Masjid Al-Hidayah, kita buat tak elok, mungkin kita tak kena pada kita, tapi mungkin akan kena pada anak kita, pada cucu kita. Jaga-jaga.
Kita ada anak, kita ada cucu. Apa yang kita buat hari ini, dia akan mendatangkan kesan kepada anak bangsa kita. Baik. Sunat yang lebih dahulu daripada solat. Sebelum kita solat, ada sunat-sunatnya. Sunat yang pertama ialah azan dan iqamah. Apa makna azan? Azan dalam bahasa maknanya pemberitahuan. Berdasarkan firman Allah, wa'adzim fin nasi bil hajj, dan beritahukanlah kepada manusia supaya mengerjakan haji. Al-a'lamu biwaqti salah bi alfazin makhsusah. Al-a'lam, memberitahu kepada orang lain dengan lafaz yang tertentu, itu dipanggil sebagai azan. Sunat. Okey Ustaz, kalau macam kami orang laki-laki tak ada, kami main semayang Ustaz, semayang sang, boleh tak kami azan? Ini soalan yang orang tanya pada saya di satu kampung. Sebab yang datang semayang orang perempuan, laki-laki tak datang semayang asar berjemaah. Duk tunggu punya, tak ada juga Tok Bilal datang. Bolehkah seorang perempuan pergi azan? Buka mikrofon azan. Saya mengajar di surau petang tu. Jadi habis saya sampai lah, lepas tu 2-3 orang sampai. Makji ni ramai lah. Tak, laki-laki ni tak ada, biasa lah. Dia termasuk spesies yang terancam. Ada 3-4 orang ya. Jadi makji ni tanya lah, bolehkah makcik? Bang Ustaz, tak ada orang Ustaz oi. Saya kata tak boleh makcik oi. Pasal ada orang laki-laki sekeliling. Bagi orang laki-laki tu azan. Masalah dia buat tak mau. Tu makcik geram masa makcik nak bang masa Ustaz. Jangan, tak boleh. Nak dapat sunat, dapat dosa pula. Okey. Contoh yang kedua. Orang perempuan nak azan, boleh, dengan syarat dalam kelompok dia. Mereka semayang dalam bilik hotel. Ada 5 orang, krosos. Semayang dalam hotel. Bilik mereka ya. Dia kata, makcik nak azan, makcik nak. Tapi jangan kuat-kuat sangat, takut orang hotel dengar lagi. Maka boleh makcik nak azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tak salah. Tapi jangan dia buka pintu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang lain bergaduh jenguk. Mana punya azan? Yang tu tak boleh lah. Tapi untuk kelompok makcik nak, makcik leha, makcik tipa, tertipu, tak salah, silakan. Serupalah dengan perempuan menyanyi. Tuan-tuan sewa satu dewan, tutup dewan, technician lah perempuan, juru audio visual perempuan, penyanyi perempuan, pendengar perempuan, harus nyanyi. Laki-laki tak campur. Buat kat dewan tertutup. Laki-laki seorang pun tak ada. Boleh panggil. Bukan kata Kaabah, Ella pun boleh. Yuni pun boleh. Duk main gitar, duk orang perempuan, duk dengar bawah. Dengan syarat semua perempuan. Tak salah. Silakan. Yang salahnya bila ada laki-laki duduk terjemuk seorang situ, duk dengar Ella menyanyi. Yang tu yang jadi salah. Tapi kalau perempuan semua dalam dewan tertutup, dalam dewan banquet, orang laki-laki diharamkan masuk. Ini adalah majlis untuk perempuan. Maka menyanyilah. Bunga Tanjung putih berseri, tak salah. Dipersilakan. Ustaz, kalau macam kami semua perempuan, tiba-tiba penyanyi tu laki-laki Ustaz. Kami jemput penyanyi khas untuk laki-laki kami Ustaz. Adalah seorang penyanyi jemputan laki-laki. Apa hukum Ustaz? Saya dah jawab dah. Tuan-tuan boleh beli CD saya tu. Tengok lirik, tengok gaya persembahan, tengok muzik, tengok tarian latar.
Kalau lirik lagunya bagus, tak salah. Tak salah. Boleh pandang-pandang, jangan pegang-pegang, duduk renggang-renggang, tak apa, silakan. Lagunya bagus. Kalau bercinta banyak pantang larang, tak apa. Suara ni bass Suhaimi Miur Hasan tu, bass punya suara, tak apa, silakan. Lagu lirik dia bagus. Andainya aku mampu gambarkan padamu, bergetar-getar suara, akan ku lukis sebuah lukisan 6 harakat dengung. Tak apa, dipersilakan. Sebab liriknya tak jahat, tak benda yang haram. Sudah sentuh lah dalam CD saya yang terbaru. Bila muzik itu jadi haram, bila nyanyian itu jadi haram. Baik. Yang ketiga Ustaz, sembahyang mayat. Masalahnya apa? Masalahnya Ustaz, mayatnya udah mandi, udah kafan. Masalahnya tak ada orang nak sembahyang. Orang laki-laki pergi mana? Ada, tapi mereka duduk di luar. Kalau begitu panggil. Oi, orang laki-laki, mayat sudah siap, datanglah sembahyang. Orang laki-laki buat dek. Oi, orang laki-laki, mayat dah steady, mayat dah ready dah, datanglah. Orang laki-laki jawab tak payah, dia belah sana, kami belah sini. Senang-senang Ustaz, saya sebagai tukang mandi mayat Ustaz, saya jadi mandi imam, senang Ustaz. Lantaklah orang laki-laki tak nak jadi imam, saya jadi sembahyang mayat Ustaz. Kami perempuan saja sembahyang mayat Ustaz. Macam tak boleh. Sebab ada laki-laki, wajib laki-laki yang jadi sembahyang mayat, makcik duduk di belakang, sembahyang mayat di belakang. Tak boleh makcik yang lead, makcik yang leading, makcik jadi sembahyang, orang laki-laki tengok, tak aci. Sebab laki-laki ada. Okey, sekarang Ustaz, kami semua perempuan, kami nak sembahyang mayat orang ini, laki-laki seorang pun tak ada. Betul tak ada? Ya Ustaz, betul, seorang pun tak ada. Orang muda tak ada, orang tua tak ada, laki-laki tak ada langsung Ustaz. Ni kampung apa ni makcik? Kampung perempuan. Memang tak ada langsung laki-laki Ustaz. Dah cari Ustaz. Oi, tahan kereta di jalan semua perempuan. Driver bas pun perempuan. Subhanallah. Gali kubur perempuan. Masya Allah. Tak ada orang dah Ustaz. Kalau begitu haruslah orang perempuan sembahyangkan mayat itu. Sah. Ustaz, kami orang perempuan, orang laki-laki ada nak sembahyang mayat, tapi mereka tak mau sembahyang mayat. Sebab mayat ni belah lain, mereka belah lain. Boleh tak kami sembahyangkan mayat orang ni Ustaz? Tak boleh. Sebab ada laki-laki. Kami dah minta, dia orang tak nak Ustaz. Tapi ada satu budak umur 12 tahun, 13 tahun, dia kata, makcik, tak apa, Aiman boleh jadi sembahyang mayat. Aiman tak kisah. Aiman ada lagi 2 kawan, darjah 6 dengan tingkat 1. Kami jadi imam, tak apa sembahyang. Aiman jadi imam. Sah tak sembahyang? Budak belum balik, jadi imam sembahyang, jadi sembahyang mayat. Orang lain dewasa tak sembahyang, hukum dia sah. Dengan syarat budak-budak yang belum cukup umur tadi tahu hukum hakam sembahyang mayat, sah. Walaupun dia belum cukup umur. Okey Ustaz, persoalan saya macam ni. Laki-laki tu ada 2 orang. Kami yang meninggal perempuan, yang urus mayat pun perempuan. Nak sembahyang tak ada laki-laki. Yang ada 2 orang je laki-laki Ustaz. Masalah saya Ustaz, kami tanya pada laki-laki itu, tolonglah sembahyang mayat. Laki-laki itu jawab, minta maaf, saya tak tahu. Takkan tak tahu? Betul, saya tak tahu. Apa nak buat Ustaz? Dia tak tahu. Kalau demikian, makcik-makcik yang tahu sembahyang, wajib aja laki-laki tadi belajar sembahyang mayat dan suruh dia sembahyang mayat.
wajib aja 4 kali takbir, memadai baca Fatihah dan selawat. Yang 2 lagi tak baca doa pun tak apa, takbir saja pun cukup. Takkan Fatihah tak boleh baca, tahiyat tak payah baca, Rabbighfirli tak payah baca, tak payah baca apa, sujud-sujud tak payah. Takkan tak reti? 10 minit boleh dah. Ingat susah sangat, ajaklah dah balik. Tetapi kalau dah tak ada orang laki-laki, dah tak ada sangat-sangat, yang ada laki-laki pun gila, mak topoi gila, duduk atas tangga, duduk pakai seluar pendek, duduk bawa air sirap je. Yang tu tak sah dia, pasal dia tak akil baligh, dia tak baligh. Ini keadaan dia berlaku apabila orang perempuan nak sembahyang mayat, jika tidak ada laki-laki. Ada orang tanya saya, Ustaz, macam mana kalau kita mayat tu dia orang Islam dan dia mati di sebuah tempat yang tak ada orang Islam, siapa yang akan uruskan mayat dia itu? Dia seorang aja Islam, dia mati pula, siapa nak urus mayat dia? Saya tanya dekat dia, macam mana abang boleh tahu dia mati? Adalah orang abang. Kalau gitu abang lah yang kena uruskan mayat dia, pasal abang dah tahu. Itulah jawapan dia. Tak katalah saya tak tahu, Ustaz. Seorang pun tak tahu dia mati, Ustaz. Dah tak tahu, sudah lah. Tak nak jadi apa pasal seorang pun tak tahu. Nak kata apa lagi? Kalau abang tahu, abang lah yang kena pergi. Sekarang ni seorang pun tak tahu. Tak tahu tak ada apa. Dah orang nak ke bumi mayat dah lagu mana? Tak tahu, tanya orang lain dah siapa tak tahu. Jawapan dia tak tahu. Tu saja. Tak macam apa lagi. Kalau abang dah tahu, tak ada siapa nak uruskan mayat dia, abang dah pergi uruskan. Tapi saya duduk luar negeri, Ustaz, naik terbang pergi lah uruskan. Ni, setiap jawapan dalam fiqh mesti ada jawapan. Jangan